Merhaba yay burçları ve yükseleni yay olanlar. Ocak 2026 kahve falı bakımınıza hoş geldiniz. Bu kez fincanı sizlerin niyetiyle kapattık. Bakalım fincanınızdan hangi mesajları alacağız? Fakat fincanı yorumlamadan hemen önce bu kez astrolojik kehanet destesinden niyetinize kartlar seçeceğim. Bakalım Ocak 2026 için kartlarımız size hangi mesajları veriyor olacak? Yay ve yükselen yay burçları için niyet ediyoruz. Bakalım kartlar sana neler söyleyecek sevgili yay. İlk kartın Pallas kartıyla geliyor ve kartının şöyle bir mesajı var. Bilgeliğe ulaşma potansiyelimi gerçekleştiriyorum der bu kart sana. Burada alman gereken mesaj, bu ay gücün hızdan değil akıldan geleceğini söyler aslında. Yaylar genelde hızlı kararlar alır. Ama Ocak 2026'da düşünerek, gözlemleyerek, sezgiyi mantıkla birleştirerek kararlar alacak. Daha doğrusu sezgilerini mantığınla birleştirirsen ilerlemelerinde yol kat edeceksin. Ancak o zaman kazanacaksın der bu kart sana. Zeki bir çözüm, beklenmedik bir çıkış yolu, sessiz bir stratejinin olması gerektiğini anlatıyor aslında. Her şeyi hemen söyleme bu ay. Önce anla, sonra hareket et diyor bu kartın mesajı. Hemen bakalım bir diğer kartım Merkür Retrosu'yla geliyor. Bir ara veriyor ve dinginliğe zaman tanıyorum der bu kart. Burada sana söylenilen şey tam olarak daha çok eski konuşmalar, yarım kalan işler, geri dönen insanlar. Ocak 2026'da yay burçlarına beklenmedik bir mesaj gelebilir. Her geri gelen lakin bu ay kalıcı olarak geri gelmiyor sevgili yaylar. Aynı zamanda Ocak 2026'da imzalar, büyük sözler, ani kararlar verirken iki kere düşünmeniz gerektiğinden de bahseder. Çünkü burada bir retro enerjisi var. O yüzden bu ay dinleyin, çok iyi bir dinleyici olun ama hemen inanmayın lütfen. Kartınızın tavsiyesi bu. Bir diğer kartınız Lilith ile geliyor. Bu kart aslında güçtür. Yoluma duygusal bir yara çıkmak üzere der kartın enerjisi. Söylenmeyenler, bastırılan istekler, ayıp olur denilen duygulardan bahseder ya da bu tarz duyguların gündeme geleceğinden bahseder. Ama Ocak 2026'da kendinizi susturamayacağınızı söylüyor. Tutku, özgürlük ihtiyacı, sınırları aşma cesareti bu ay sizlere geliyor sevgili yay burçları. Ve gerçeği söylemek özgürleştirir ama yıkıcı olmadan söylemenizi de tavsiye ediyorum tabii ki sevgili yay burçları. Hadi bir diğer kartına bakalım. Koç enerjisiyle geliyor. Bu ay yine hareketli bir hayatın olacak. Koç burcu kişilerle bağlantılı olayların gündemde olacak. Ve aynı zamanda kartının özel mesajı kendimi gerçekleştiriyor ve cesaretimi kanıtlıyorumdur. Burada net bir mesaj var. Direkt bu kart sana başla der. Yani hangi konuda ne yapmaya çalışıyorsan ya da nerede görünür olmaya çalışıyorsan bunu erteleme başla sevgili yay burcu. Yeni bir fikir, yeni bir yol, yeni bir kimlik enerjisi var bu ay hayatında. Ama takdir edersiniz ki artık yani burçlara çoğumuz aşinayız. Koç burçları biraz sabırsızdır. Bu yüzden ilk adım atmanız gerekebilir. Ama savaş açmadan. Cesaretli olun ama acelede etmeyin der bu kart sizlere. O yüzden şöyle kartlarınızın bütününe baktığım zaman aklınızı kullanın, geçmişi çözün, gerçeği sahiplenin ve cesurca başlayın mesajı geliyor sizlere. Yani Ocak 2026 zihinsel uyanış, duygusal netlik, yeni bir başlangıç ayı olacak sizler için. Hadi bakalım o zaman bir de fincanına soralım. O senin için hangi mesajları veriyor? Ocak 2026. Bakalım yay burçlarına fincanın mesajı ne olacak? Yay ve yükselen yaysan bu fincan senin için açılıyor.
Neyse halin çıksın falında diyelim. Evet, şöyle güzel bir dileğinin belki de sıkı sıkıya tutunduğun bir dilek de olabilir. Gerçekten gerçekleşmek için imkanın çok yüksek olduğundan bahsediyor. Çünkü fincanı kaldırırken tabağa yapıştı. Hatta bir niyetin, dileğin gerçekleşmesiyle beraber şöyle gerçekten böyle seni huzursuz eden o hani gözünün dolu dolu olduğu süreç var ya, işte o akıtamadığın gözyaşını inşallah mutluluktan akıtacaksın bu ay sevgili yay. Senin de şöyle bir fincanına göz gezdirmeni istiyorum. Sen de benimle birlikte incele. Şimdi şöyle fincana ilk baktığımda hissettiğim şey şu aslında bu ay için. Bir zihin karmaşası yaşıyorsun. Belki bazılarınız da bu ay odaklanma problemleri, işte odaklanamama yüzünden gelen unutkanlıklar, böyle kendini sürekli böyle yalnızken bile uğultular içinde hissediyor musun gibi hissettim açıkçası. Çünkü böyle çok bir şey gösterilen değil de daha çok böyle hissettiren bir fincan bu. O yüzden burada biraz e, daha çok hissiyatla bir tanım yapacağız. Tabii ki net figürlerim var. Sana da göstereceğim. Şimdi ilk önce fincanına baktığım zaman böyle figürler böyle çok bütün bütün, hani şöyle içsel baktığında küçük küçük görünüyor gibi ama aslında bütün bütün, yani daha böyle bütünüyle okuduğum zaman daha çok şekil veren bir fincan olduğu için şunu söyleyebilirim. Bu ay daha büyük düşünmeye başladığım bir ay. Yani eskiye nazaran küçük hedefler artık sana ilham vermiyor ya da seni tatmin etmiyor. Ruhunu sıkmaya başlamış olarak görünüyor. Ve daha büyük düşünmeye, daha büyük hayaller, daha büyük adımlar atmak istediğim bir ay Ocak 2026 olarak görünüyor sevgili Yay burcu. Şimdi şu kısma baktığımda yollar olduğu görülüyor tam burada ve burada bir yol ayrımı var. Bu ay alıştığın yolu ya da cesaret ettiğin yolu seçmekle alakalı bir durum hayatına gelecek sevgili Yay burcu. Fincanında aynı zamanda gördüğüm E harfi, hatta E harfli birinden gelecek olan bir haberin var. Çünkü üstünde bir tane kuş çıkmış. Aynı zamanda şurada A harfi, A ve S harfi görünüyor sevgili Yay burcu. A ve S harfleri bir kişinin ismi olabilir, bir yer olabilir ya da bir sürecin baş harfi olabilir. Ama fincan burada net. Ocak ayının ilk 15 günü bir haber var hayatına gelecek olan. Özellikle E harfli bir kişiden gelecek olan bir haberin var. Bu haber yarım kalmış bir konuşma, uzun süredir içte kalan bir konu ya da söylenmesi gereken ama ertelenen bir cümle olabilir. Yay burçları bu konuşmadan sonra rahatlayacak. Çünkü bu fincan diyor ki gerçek söylendiğinde ancak yukoz ortadan o şekilde kalkar diyor. Evet, burada yine ikiye ayrılan yolunuz var. Yollarınız hani öyle çok uzun yollar değil, daha kısa kısa yollar. Yani bunlar kısa, hatta bir tanesi kısa, güvenli ve bildik bir yol. Diğeri uzun, belirsiz yol. E, Kısa yolculukların olabilir bu ay. Ya da bazı konularda ikilem yaşayabilirsin. Hani hangi tarafa gitmen ya da hangi seçeneği seçmenle alakalı. Hayır olsun, hayırlara vesile olsun diyelim. Ocak 2026'da burada bir tane kaplumbağa figürü çıkmış sevgili yay. Yanında da bir anahtar figürü var. Bir taşınma, belki iş değişikliği ya da yer değişikliği gibi bir durum hayatında olabilir. Ayın 13'ü ve 23'üne çok dikkat etmeni istiyorum senden. Çünkü bu tarihlerde hayatında değişen bir şeylerin olduğunu göreceksin. 13 ve 23 tarihlerinde gerçekten hani özellikle taşınma, iş değişikliği, eğitim konularıyla alakalı hareketlilikler olacak sevgili yay burçları. Hemen buraya baktığımız zaman burada böyle
iki insan figürü var. İki insan silüeti de diyebiliriz. Ama bu kişiler yüz yüze değil. Ama aynı yöne bakıyorlar. Yani birlikte yürüyen iki ruh gibi daha çok. Fakat yüz yüze bakmıyorlar. Ama Ocak 2026'da yalnız kalmayacaksınız. Herkesi de yanınıza taşımayacaksınız. Aşk, ortaklık ya da ruhsal bir yol arkadaşlığı olabilir. Eğer hayatında biri varsa bu ay biz kelimesi hayatında anlam kazanacak sevgili yay. Eğer yoksa bu figür yeni bir tanışmayı gösteriyor ama bu daha çok hani böyle öğreten bir kişi gibi. Bir rehber olabilir, öğretmen, bilemiyorum ama bir şeyleri öğreten bir kişi gibi görünüyor. Evet, çok fazla kuş figürüm var. Burada da bir tane kanat açmış kuşum var. Yine bu ay müjde ya da bir davet, bir yere davet edilme gibi konuların gündemde olabilir. Bir yolculuk haberi gelebilir sevgili yay. Özellikle şehir dışı, yurt dışı ya da online bağlantılı bir fırsat olabilir. Bu ay sanki sana böyle gel değen bir enerji var. Ama her çağrıldığın yere de gitme. Yani bu ay bir şeye karar vermeden önce acele etme. İki kere düşün derim. Şimdi buraya baktığım zaman da bir kalp şeklin var. Hatta kuş figürün üstünde duran ama bu kalbin bir tarafı var sanki. Bir tarafı da açık olarak görünüyor. Daha çok bu figür yani evet sizlerin sevebildiğini, kendinizi kapatmadığınızı ama daha özgür, daha dürüst, daha net ilişkilerde sizi siz olmaktan alıkoyan her şeyle vedalaşmak istediğinizi söylüyor bu ay. O yüzden bu ay aşk hayatıyla alakalı şöyle düşünebilirsiniz. Ya bazı şeyler daha derinleşir ya da sessizce biter gibi düşüncelerin içerisinde olabilirsiniz. Fincanınızın bu kısmında böyle minik bir merdiven gibi bir figür var yukarıya doğru giden. Bu adım adım yükselişten bahseder. Hızlı değil ama sağlam kazanç gibi. Eğitim, bilgi, danışmanlığın ön planda olacağı bir ay olacak. Hani bir anda bir zenginlik değil de daha böyle istikrar olacağından bahsediyor. Ee, tabii fincanınızın bu kısmı da zaten sadece yollar ve açık alan olarak gördüğüm bir taraf oluyor sevgili yaylar. O yüzden Ocak 2026 cesaret ayı, kendinle barışma ayı olarak da görünüyor. Burada bir kapın çıkmış ve o kapının altında da kartal gibi kanatlarını açmış bir figür var sevgili yay burcu. Tam şu kısımdan bahsediyorum aslında. Herkesin çevresinde vardır kollayan, gözeten biri. Sana bir fırsat kapısı açabilir ya da bir kapıda seni koruyup kollayan bir kişi olabilir. Yani bu ay birilerinin gerçekten enerjisini iyi yönde hissedeceksin üzerinde. Hadi o zaman bir de tabağına bakalım. Tabak bize nasıl mesajlar veriyor sevgili Yay burcu? Şöyle biraz açılmasını bekliyoruz. Evet, büyük bir sıkıntıyı sanki böyle ya üzerinden atmak üzeresin ya da neredeyse hani çoğunu atmışsın bile. Yani son zamanlarda aranızda gerçekten çok büyük bir olay yaşayan var mı ya da çok büyük bir tartışma, bilemiyorum. Biraz şöyle açılmasını bekliyoruz. Şimdi sevgili yay burçları, bir hilal görüntüsü var buraya baktığım zaman. Yani resmi bir yerden beklenen haber olabilir. Resmi bir başvuru sürecinin hızlanması gibi bir konu olabilir. Hani yani ortaya baktığım zaman da böyle bir havai fişek görüntüsü de görünüyor o hilalin ortasında. Bir kutlama var, yani ailecek yaşayacağınız bir sevinç, bir kutlama enerjisi var. Aynı zamanda böyle işte aileden kalan toprak ya da aileden kalan miras gibi konularla alakalı konular tekrar gündemde olabilir.
Haneye gelecek olan iki ayrı kapıdan 2 tane haberiniz var. Ve haneden birinin de bu ay sağlıkla imtihanı var ama sanırım böyle çok etkili olmayacak. Yani kısa sürede ağır geçecek ama çabucak toparlanacak. Hani kısa sürecek ama biraz ağır geçecek. O yüzden dikkatli olmakta fayda var diyelim. Şimdiden şifalar diliyoruz. Evet, bugün fincanınızın ve kartlarınızın mesajı bunlardı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysek affola. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.